Bundan yıllarca önce zenginlik ve derdebe içinde yaşayan bir hakanın hiç çocuğu olmazmış. Soyunu sürdürecek bir oğlunun dünyaya gelmemesi Hakan'ı yemeden içmeden kesmiş. Bu yüzden Hakan ülkesinin bütün idaresini vezirinin eline bırakmış. Zalim bir insan olan vezir, vergi toplama bahanesiyle ülke halkına türlü şekilde işkence edermiş. Hakan bir gün kendi gibi evlat hasretiyle yanan çelik bilekli demirci başısıyla ava çıkmıştı. Seni de üzen derdi bilirim Bektaş. Söyle bakalım, ne zaman yüzümüz gülecek, gönlümüz şenlenecek? Bu yüce Allah'ın bileceği bir şeydir. Elbet vardır bir hikmeti efendimiz. Yer demir gök batır kesilmişse, muradımı bir türlü alamamışsam, bunun hikmet neresinde Bektaş? Aman efendimiz, ceylan vurmak hayra alamet değildir. Keyfime yol kesme Bektaş. Yüce Hakan! Yüce Tanrı sana devlet üstüne devlet ve dünyalık üstüne dünyalık verdi. Ama sen bunların kıymetini bilmez, ülken halkına zulmettirirsin. Bilirim, soyunu sürdürecek bir oğuldur muradın. Bu oğlun olacak yüce Hakan. Lakin bundan böyle ülken halkına zulmetmeyecek ve zulmettirmeyeceksin. Senin de bir kızın olacak Bektaş. Bu elmanın yarısını Hatice Sultan, yarısını da Bektaş'ın karısı Güldane yiyecekler ve saray bahçesine yan yana iki gül fidanı dikecekler. Güller filizlenip açtığında sultanın aslan gibi bir oğlu, Güldane'nin de nur topu gibi bir kızı olacak. Tanrı gayrı bana bir oğul vermeye hazırlanıyor vezirim. Bundan böyle benim de soyum bu diyarlarda kol edecek. Fermanımdır. Şimdiden davullar vurulsun, büyük bir eğlenti hazırlansın kullarım için. Yedi diyara bu mutlu haber duyurulsun. Hakanımın buyruğu başım üstüne. Lakin hazine bomboştur. 9 aydır hiçbir kulunuzdan vergi alamadık. Bu mutlu günü layıkıyla kutlamak istiyorsak, izin verin birikmiş vergileri toplayalım. Ya ama dervişe verdiğim söz... Şunun şurasında kaç gün kaldı? Derviş sultanımızın karnındaki çocuğu da alacak değil ya. Bana kalırsa verilen söz fazlasıyla tutuldu. Pekala vezir,
Bildiğin gibi yap. Ve böylece koca Hakan'ı iğrenç emelleri uğruna kandıran kara vezir gene kullara zulmetmeye başladı. Koca Hakan yeniden kullarına zulme başladı. Hatta geçecek bir oğlun olmayacak. Sultan bir kız doğuracak. Böylece soyun sürmeyecek. Kız mı oğlan mı? Allah kızınıza uzun ömürler bahşetsin efendimiz. Allah oğlunuza uzun ömürler bahşetsin. Yüce Tanrım, sana şükrederim. Oğlumun adını Kerem koydum. Onu hak yolundan ayırma ya Rabbim. Boynum kıldan incedir efendimiz. Ama hiddet buyurmayınız. Size kız evlat veren Tanrı elbet bir gün erkek evlat da verir. Ferman verin, derhal ebebaşı ve yardımcısının başlarını vurdurayım. O zaman bizden başka kimse gerçeği bilemez. Siz de kızınızı bir erkek evlatmış gibi büyütürsünüz. Benim bir oğlum oldu, adını Aslan Bey koydum. Bunu böyle bilesin Sultan. Bu mukaddes sır şu dört duvarı aşmayacak. Aslan Bey oğlum yaman at binecek, kılıç tutacak, ok atacak ve alıcı kuşlar misali dağlarda kol gezerek ünümü ülkemin dört bir yanında sürdürecek. Fermanım budur. Koca Hakan'ın fermanı üstüne seneler birbirini kovalamış. Hakan'ın kızı tam bir yiğit gibi büyümüş. Silah hocası Karsımağ'ın en başarılı talebesi olmuş. Ve Bektaş'ın oğlu Kerem'le yan yana yetişmişti. Koçum, yiğit oğlum. Yedi ülkemin dört bucağı helal olsun sana. Sen de oğlumdan sonra tanıdığım en iyi silahşörsün Kerem. Kasım Ağa'yı mükafatlandırın. İyi yetiştirmiş yiğitleri. Ola kendi! Ola!
Rüyasında vurulduğu kızın Aslan Bey olduğundan habersiz onunla yarışmaya hazırlanıyordu. Pınara kadar atlarınızı 4 nala sürün. Suya ilk varıp bir yudum içene 1 kese altın vereceğim. Kasım'a yarıştır bakalım yiğitleri. Ferman efendimizindir. Pınar'ın başına Kerem'den önce gelen Aslan Bey, Hakan oğlu olduğu için kendisine Kerem'in bilhassa yenildiğini anlamıştı. Bu türkü yakışında Kerem. Yüreğimdeki sevdayı dile getirdim beyim. Her gece düşüme bir güzel girer. Saçları gece gibi kapkara upuzun. Gözleri seninkiler gibi masmavi. Sabahlara dek el ele yürür, göz göze bakarız bir masal bahçesinde. Aslında onun kadar güzel, onun kadar işten bakan başka bir kız yoktur ki. Benim de düşlerimde biri var. Üstelik yüzünü gördüğüm, sesini duyduğum, elini tuttuğum biri. Ama ne çare, ben de bir türlü erişemem ona. Hiçbir zaman da erişemeyeceğimi bilirim. Ağlama beyim, sevdiğin neredeyse arar bulurum ben. Kaf dağlarında duvar bile örseler, deler geçerim senin için. Eksik olma Kerem, sağ ol. Ama ne yapsam boş. Aramızdaki engel Kaf dağından da beter, daha da aşılmaz. Ben de senin gibi sevdalıyım işte. Ben de senin kadar yalnızım. Neden diye sorma, söyleyemem. Yüce Tanrı senin bu ellerini kılıç tutmak ve de ok savurmak için yaratmadı. Yeri göğü yaradana niçin karşı koyarsın? Aslı kızım, bundan böyle sen gergef tutacak ve nakış işleyeceksin. Bu Tanrı'nın buyruğu. Demek düşlerime giren sendin. Bunun için sabahlara kadar Tanrı'ya yalvarırdım Kerem. Şükürler olsun Tanrı'ya ki dualarımı kabul etti.
Hep düşlerimde seninle birlik yattım. Seninle birlik uyandım. Sen sazımın tellerinde ve düşümün dilinde yaşadın. Kerem! Sen beni Aslan Bey bilirken ben hep seni düşünürdüm. Bilmezsin bunun için ne acılar çektiğimi. Bilemezsin. Şimdi kızlığımın meydana çıktığını babam duyarsa halim nice olur. Gazaba gelir, belki de öldürür ikimizi. En iyisi herkes gene seni Aslan Bey bilsin. Ya bir gören olursa, korkarım bundan. Bilmiş olasın ki ölürüm de ayrılmam senden Kerem. Gözü Dilber görür mü Aslıhan'ı görenin? Barı yanıp tutuşur oy şu zavallı Kerem'in. Ah Kerem can Kerem, tutuş Kerem yan Kerem. Salma kendini gama oy, sana kurban can Kerem. Koru bizi yaradan, engel kalksın aradan. Sen koru Aslıhan'ı oy, yeri göğü yaradan. Feda ettim canımı Kerem senin yoluna. Ölürüm ayrılamam oy, inan Aslıhan'ıma. Derhal babamı görmek isterim. Baş üstüne sultanım. Bunca yıl seni erkek gibi büyüttüm. Bütün kullarıma seni Aslan Bey olarak tanıttım. Şimdi koskoca bir hakan, bunlar yalandı, düzendi diye kullarının karşısına nasıl çıkar? Vezir, görenler gördüklerini, duyanlar duyduklarını unutacaklar, anlaşıldı mı? Her kim ki kızımın adını ağzına alırsa, sorgusuz sualsiz başı vurulacaktır. Ferman sizin efendimiz. Tez kız kulesine hapsedin. Hizmetini emniyetli bir nedime verin. Onun yüzünü görmek istemem. Benim bir oğlum vardı, öldü gayrı. Koskoca bir hakan, üstelik de babamsınız. Sözünüzü dinlemekten başka ne gelir elimden? Bana verdiğiniz, vereceğiniz her cezaya razıyım. Çek elini vezir! Hakan kızıyım ben. Namahrem elini süremezsin bana. Efendimiz, korkarım Arslan Bey'in kızlığı kulaktan kulağa, dilden dile dolanacak ve 7 ülkeye yayılacaktır. Kadere boyun eğseniz ve tahtınıza layık bir damat seçerek Aslı Sultan'ı 40 gün 40 gece sürecek bir düğünle evlendirseniz... Bunu bana nasıl teklif edersin vezir? Ben sizin selametiniz için söylerim. Kızınız ömrü boyunca kulede yaşamayacak ya. Ey Kerem'i Aslı ve de Aslı'yı Kerem için yaratmış Yüce Tanrım. Sen büyüksün, sen her şeye kadirsin. Yüreğimdeki hicran yarası geceler kadar uzun ve karanlık oldu. Allah'ım, yalvarırım sevda yolumuza bir ışık tut. Bizi birbirimizden ayrı koyma. Eğer ayrı düşersem Kerem'den, Aslı kolunu aşk ateşinde yak. Külünü 7 diyar üstüne savuruyorum. Sultanım, benim güler yüzlü, damlı yürekli sultanım. Kederiniz teller gibi taştı, yüreğimi 40 yerinden dağladı. Dileğiniz nedir? Emredin, uğrunuzda seve seve can vereyim. Dileğim Kerem'i görmektir Neyran, bunu yapabilir misin?
Tehlikelidir, zordur. Lakin sultanımın muradına akan sular durur. Bu gece size Kerem'i getiririm. Sevdiğinize kavuşursunuz sultanım. Yıldızlar kadar güzel, ay kadar yücesin sultanım. Bilmem ki nasıl erişeyim sana. Sus Kerem, biz bir elmadan olduk. Tanrım beni senin için yarattı. Sevdamız dillere, kitaplara işlenecek. Sabah akşam kanımdasın, canımdasın sultanım. Seninle birlik yatar, seninle birlik uyanırım. Birbirimize ne zaman kavuşacağız Kerem? Yüreklerimize kara saplı hançer gibi oturmuş bu hasretimizi nasıl dindireceğiz? Yeri göğü yaratan yüce tanrı elbet bir ışık tutacaktır aşk yolumuza. Sultanım, nöbetçiler değişir. Bir an önce Kerem'in gitmesi gereklidir. Peki Neran, git sen. Şimdi senden ayrılmam gerekiyor. Tanrım güzel gözlerine uyku, kalbine sükun versin. Bir daha seni görünceye kadar gözlerime uyku ve kalbime sükun girmeyecek. Elimde değil çünkü. Bunu böyle bilesiniz derim. Ateş Kerem, tutuş Kerem, yan Kerem. Aslı sana kurban olsun can Kerem. Madem ki istedim, gözlerime uyku ve kalbime sükun girecek. Tanrım bizi tez birleştirsin. Sultanım ne oldu? Niçin hala gamlısınız? Sevdiceğinizi gördünüz, ferahlamadı mı yüreğim? Hayır Neran. Onu gördüm ama doyamadım. Ne sesine, ne de yüzüne. Tersine yüreğimi daha çok gam keder sardı. Şimdi ona daha yakın olmam, elini tutmak, gözlerimi gözlerine sürmek isterim. Yolunuza her zaman kurbanım sultanım. Madem dileğiniz budur, yarın gece sizi kuleden çıkarır, bahçede bir araya getirir. Neran! Sen bana anamdan da babamdan da yakınsın. Allah ne muradın varsa onu versin. Biz bir arada büyüdük. Ama ne yazık ki ben Demirci Bektaş'ın oğlu, sense Hakan kızısın. Bunun için bilirim ki bizi ayıran koca Hakan sağ oldukça bir araya gelebilmemiz imkansızdır. Doğru söylersin ama elden ne gelir? Yüreklerimizdeki sevdayı nasıl sileriz? Beni al, atının terkisine vur, uzak bir diyara götür Kerem. Ya Hakan'ın güçlü dili, uzun eli orada da bize ulaşırsa? Kulede gözyaşlarım sabah akşam her gün biraz daha fazla akar. Sana duyduğum hasret beni yakar kavurur. Gayrı dayanamaz oldu bu acıya yüreğim Kerem. Ey yüce Allah'ım! Madem ki Kerem ile Aslı kulunu birbirleri için yarattın, nedir çektiğimiz bu cefa? Ya sevda yolumuza bir ışık tut, bu hasretimize deva ol, ya da tenimizden al canımızı, kurban olalım sana. Hadi Aslı, gidelim buradan. Yakalayın! Fermanıma karşı gelip nasıl kuleden çıkarsın? Elin bir erkek eline nasıl değer? Allah'tan korkmaz mısın hiç? Kasım'a hemen yola çıkacak ve 7 ülke aşıp kızımı Daloğlu Kalesi'ndeki dostumuz Emrullah Bey'e teslim et. Orada kalacak. Fermanın Hakan'ımızındır. Baba! Baba derim sana, beni 7 ülke değil, ta kaptanın ardına da sürsen, Kerem'den ayıramazsın.
Nerede olursam olayım kalbim yalnız senin için çarpacak Kerem. Onu cezalandırmayın. Beni sürgün edin. Cezasını kendi biçti efendimiz. Ferman verin, sabah gün doğarken gözlerine mil çekilsin. Aslı Sultan'a bakmaya cüret eden gözleri kızgın demirle dağlanıp kör edilsin. Ferman efendimiz. Çökertin! Ver şu kızgın demiri bana! Kendi ellerimle dağlayacağım gözlerini! Götürün! Götürün dağ başına! Bakın kurda kuşa yem olsun! Ama benim tatlı anam, Aslı uğruna benim iki gözümü almışlar ne çıkar. İki sağlam kolum var ama Aslı'yı saramayınca neye yarar? Şuramda bir yürek varsa bil ki o da Aslı için çarpar. Öleceksem Aslı yolunda öleyim. Etme oğul, yaralı kuşlar gibi dağda taşta kalırsın. Bu halinle Aslı'nın izini nasıl bulursun? İçimdeki sevginin ateşi yolumu aydınlatır ana. Sazımın sesi kurdu kuşu bize getirir ana. Yüreğim çarptıkça aslının beni çağıran sesini duyarım ana. Dağ taşa yolunu sora sora giderim. Elbet bir gün izini bulurum. Kavuşurum aslıma. Kimse bilmez yüreğinde hangi ateş yanar. Ben bilirim oğul. Bilirim ki Tanrı'nın azlığını kullar bozamaz. Tanrı sizi birbiriniz için yarattı. Var git oğul Aslı'nın peşine. Yolun açık olsun. Aslı hanım göç eylemiş bu elden. Bilmem çoban sen Aslı mı gördün mü? Sen de benim gibi göz göre göre at sürüden kurda kuzu verdin mi? Sen de benim gibi göz göre göre at sürüden kurda kuzu verdin mi? Kusura bakma kardeş, görmedim. Hakan bana zindan etti dünyayı, Aslı için feda ettim bu canı. Kör oldu dünyayı gören gözlerim, heyalar gördünüz mü Aslı'mı? Kör oldu dünyayı gören gözlerim, heyalar gördünüz mü Aslı'mı? Aşık Kerem, domunla yaktın bizi. Yoktur haberimiz Aslı Sultan'dan. Dinleyin sazımı ana bacılar, kat kat olmuş içimdeki acılar. Kaybettim aslımı yanar ararım, senin kızlar gören var mı aslımı? Kaybettim aslımı yanar ararım, senin kızlar gören var mı aslımı? Vah Kerem vah! İnan olsun ne gördük ne de duyduk.
Günlerdir hep böyle, ağzınıza bir lokma koymuyorsunuz sultanım. Daha yolunuz uzun, bu halle nasıl dayanırsın? Olsun ekmeği aşı dünyanın, sürmelesin gözüm aşı dünyanın. Dur, dur aşık, dur, kalk hele. Kalk, kalk. Uzak yoldan gelire benzersin. Çok uzak. Acıcı çorba oldu bu ya. Hele biraz sıcak çorba iç. Kusura bakmayın kardeşler. Sevdiğimize kavuşmadıkça aş yemek haram bize. Hele vur şu tellere de dinleyelim aşık. Neleyim önümde yoktur gecenim, ne sazım kaldı da ne de düzenim. Elimden kaçırdım nasıl yarimi. Kerem! Gözlerim dünyayı görmez gezerim. Kerem! Aslan! Kerem! Dur! Bırakın! Bırakın Kerem'e kavuşayım! Aslan! Dur! Kerem! Aslan! Kerem, geldiğin gibi git bu andan. Gözüm görmemiş olsun seni. Yoksa koca Hakan'ın buyruğu kesin. Başını vurdururum. Sesinden tanıdım. Kasım Asın sen. Söyle hocam. Aslısını bırakır da gider mi Kerem? Başımı vursan da gider miyim hiç? Götürün, mahzene kapayın. Yarın kuşluk vakti başını vurun. Elimde tutacak dallar kalmadı, başıma gelmedik haller kalmadı. Günahsız attılar beni zindana, ölmekten başka çarem kalmadı. Bir defa aslımı görseydi gözüm, gam yemez ölürdüm aslı yoluna. Cellatlar boynumu vurmadan evvel alsaydın olurdu aslım koluna. Feda olsun başım aslım yoluna. Kasım'a, eğer bu yiğit görünüşün altında aynı yiğit yüreği taşıyorsan, bırak da Aslı kızım, bir kerecik görsün Kerem'ini. Eline ayağına düştüm Kasım'a, bir kere göreyim Kerem'i, sonra istersen benim de başımı vur. (Gülüyor)
Kerem. Aslı. Ne hallere koymuşlar seni. Benim de başımı vursalar ne çıkar? Beni isterlerse 40 satırla vursunlar. İsterlerse 40 katır ardına takıp bağlasınlar. Ama sana el sürmesinler Aslı. Sen sevda bahçemde bitmiş nadide bir gülsün. Seherde açılan tan yıldızısın. Ve görmeyen gözümde yaş, yüreğimde sızısın. Her şeye dayanırım ama Aslım, sana bir şey olursa yaşayamam. Ya ben nasıl dayanırım? Sen olmayınca nasıl yaşarım? Sen hiç sevda nedir bildin mi Kasım? Yüreğin sevda uğrunda 40 kez bölündü mü hiç? Yalvarırım. Ellerini Kerem'imin temiz kanına bulan. Bir kerecik olsun haksızlığa karşı kaldır kılıcını. Sal Kerem'imi kaçalım buradan. Şeyim senin olsun. Hiçbir şey istemem senden sultan kızım. Kasım Ağa'nın canı kurban olsun yolunuza. Ferman Yüce Hakan'ınsa bu can da benim. Al Aslı sultanım, Kerem senin. Gözlerine göz, yoluna kurban olayım. Gayrı selamete erişiyoruz. Hiçbir kul eli gayrı yetişemez bize. Varacağımız aşk bahçemizde her tehlikeden uzak, huzur ve mutluluk içinde ömür süreceğiz. Oraya bizden başka hiçbir kul ayak basamaz. Bunu bilmez misin sevgilim? Doğru söylersin Aslım. Şimdi yüreğim ferahladı işte. Anlat Aslım. O günkü kadar güzel mi her şey? Eskisinden daha güzel. Bizi karşılamak için bayramlıklarını giymiş sanki her şey. Saraylar, hazineler, tahtlar, taçlar... bizi cefaya sürenlerin olsun. Ama biz hep burada kalalım. Ömrümüz boyunca burada yaşayalım Kerem. Kızının Kerem'le kaçtığını öğrenen Hakan... kederinden yataklara düşmüştü. Kaçmalarına yardım eden Kasım'ın başını vurdurdum. Eli silah tutan ne kadar adamımız varsa peşlerinde. Elimize geçmen kurtulamazlar. Dinle beni vezir. Çok kan döküldü bugüne kadar. Çok cefa çektirdik kullara. Hata ettik. Tanrı'nın buyruklarına karşı çıkılamayacağını bilemedik. İşte bu yüzden Yüce Tanrı cezalandırıyor beni. Telaşa kapılmayınız efendimiz. Yakında iyileşeceksiniz. Bu hastalık doğru yolu görmeme sebep oldu. Ulaklar, tellallar çıkarın. Ve Kerem'i de affettim. Tek dileğim kızımı bir kere daha görebilmek. Nikahlarını elimle kıyabilmek.
Hala ne durursun? Duydum. Ferman efendimizin. Yüce Tanrım bizi birleştirdi ama görememek, kuşları, tabiatı, ağaçları görememek, yüreğimi 40 yerinden dağlar aslında. Ben senin gören gözün, işiten kulağın, dokunan elin değil miyim? Yetmez mi bu sana Kerem? Yetmiyor aslım, yetmiyor. Düştüğüm bu karanlık dünyada yüreğim kuşlar gibi çırpınır. Senin gözlerini göremeyen bu halimi neyleyim? Al gözlerim, senin olsun. İstersen oy gözlerim. Senden aynı karanlık dünyada yaşayalım. Ne olursun boğma böyle gama kedere yüreğini sevdiceğim. Seni görüyorum Aslı. Görüyorum. Ağaçlar, kuşlar, gök. Ah, her şey, her şeyi görüyorum Aslı. Allah'ım, yüce Allah, şükürler olsun. Hem Hakanlık tahtı elimden gidiyor. Söyle, hiçbir çaresi yok mu bunun? Korkunç bir zehirdir. Derdine deva olsun diye Hindistan'dan getirdiğini söylersen Hakan kuş kullanmaz. Ya Aslı? Hakan ölünce Bektaş'ı hemen yakala. Kerem 3 gün içinde Aslı'yı teslim etmezse babasının başını vuracağını tellallarla ilan et. Bunu Kerem duyacak ve kendisi elleriyle getirecek Aslı Sultan'ı sana. Dikkat et, herkes Hakan'ın kederden öldüğünü sanmalı. Bunu benden başka kimse bilmeyecek. Hatta sen bile. Af haberini 7 cihana duyurdum. Bu ilacı içip tez zamanda iyileşmelisiniz efendimiz. Aslı Sultan dönünce sizi eskisi gibi sağ salim bulmalı karşısında. Benim için bu ilacı ta Hindistan'dan getirdin demek. Bilseniz hem de ne zorluklarla. Thank you.
hünerinin buyruğudur. Kızları Aslı Sultan'ın hasretine dayanamayan Yüce Hakan'ımız ve Hatice Sultan'ımız büyük keder ve üzüntüler sonunda dün akşam canlarını Ulu Tanrı'ya teslim etmişlerdir. Zorba Kerem 3 gün içinde Aslı Sultan'ı getirip teslim etmezse babasının kellesinin vurulacağı duyurulur. Taşa, kurda, kuşa duyurulur. Karılara rağmen Kerem zorbası Aslı Sultanımızı hala teslim etmemiştir. Verilen mühlet yarın bitecektir. Bu süre içinde Kerem Aslı Sultanımızı teslim etmezse babası Bektaş'ın kellesi vurulacaktır. Bu ne bitmez çiledir. Suçsuz babamın başını vurmalarına mı razı olayım? Yoksa bir tanecik aslımı ellerine mi teslim edeyim? Tanrım, Tanrım bir ışık tut bana. Babanı kurtar. Seni teslim edersem sensiz nasıl yaşarım? Seni vermesem bir günah babamın başı vurulduğunda sana gönül rahatlığıyla nasıl bakarım Aslı? Canım babanın başı uğruna feda olsun. Yüreklerimize kara saplı bir hançer gibi oturan bu sevdayı neden çektik söyle? Sen bensiz, ben sensiz yaşayabilir miyiz? Bu dünyada birleşmemiz imkansız Kerem. Dillere, kitaplara, sazlara düşen sevdamıza biz ahirette erişeceğiz. Sana niyaz ederim, babanı kurtar. Bırak yüzümüz, yüreğimiz öbür dünyada gülsün. Olmaz, nasıl veririm ben seni? Olacak Kerem, bu alnımızdaki yazı bizim. Vurun başını. Vurun! Baba! Baba! Oğlum, kızım. Gelmeyecektin oğul. İhtiyar babam yaşadığı kadar yaşadı. Ne çıkardı sizin uğrunuza başımı verseydim? Yakalayın! Bektaş sana verdiğim mühlet çoktan bitti. Vurun başını! Götürün! Zındara kapayın! Başını vurmak için emrimi bekleyin! Aslı Sultanıma gelince Kız Kulesi'ndeki dairesi kendilerini bekliyor. Nikah gününe kadar orada kalacağım. Kullarım evlerine gitsin. Adalet yerini buldu gayri. Ağlarım, yanarım. Kara bahtıma, anam bahtıma. Zalim vezir kıydı babam canına. Kerem'e çıkarmış ölüm fermanı, anam fermanı. Kerem ölse ben yaşamam dünyada. Dertliyim ben, mahpusum ben, Kerem'imi kaybettim ben.
ağlıyorum. Yok güldüren. Yarın gece yedi ülkeyi temsil eden ulular önünde gönül rızasıyla benimle evlenmeye razı olmazsan Kerem'in kellesini vurduracağım. Bana Kerem'in ölüsünü çiğneyerek ulaşamazsın kara vezir. Son defa soruyorum. Elim indiği anda Kerem'in kellesi uçmuş olacak Aslı Sultan. Kerem! Vaktim yok Aslı Sultan. Kerem! Evet mi hayır mı? Benden günah gitti sultanım. Kerem'in ömrü bu kadarmış demek. Dur! Razı oluyorum. İyi duydun mu Aslı sultanım? Kararını iyice düşünüp verdin mi? Yalnız benim de sana iki şartım var kara vezir. Neymiş bu iki şart? Birincisi altına acar bir at verip Kerem'i serbest bırakacak, hayatını bağışlayacaksın. Bunu nikah günü gözlerimle görmeliyim. Ya ikinci şart? Kerem'le biraz yalnız kalıp helallaşmak istiyorum. Şartlarınız çok ağır Aslı Sultan. Ama uğrunuzda can feda. Kerem'in hayatını düğün hediyesi olarak verdim gitti size. Aslı! Kerem'im! Garip Kerem'im! Çilesi bitmez Kerem'im! Aslım! Uçan kuştan, esen yelden kıskandığım, yüreğimin içinde ateş gibi yanan Aslım! Dinle beni Kerem'im! Yarın gece seni serbest bırakacaklar. Kapıda bekler acar bir at bulacaksın. Hiç düşünmeden binip sür. Aşk bahçemize giden yolun üstündeki kuyu başında bekle beni. Başımı niçin vurmadılar Aslı? Sorarım sana. Kara vezirin kanlı ve aç gözünü durup dururken ne doyurdu ki bana hayatımı bağışlar? Söyle Aslı, ne dedin vezire ki beni yarın gece zindandan salmayı kabul et? Ben hiç yalan söyleyebilir miyim sana? Hayır, söyleyemezsin. Öyleyse buradan giderken gönlün rahat ve alnın ak olsun. Senden başkasına verecek hiçbir şeyim yok benim. İnanıyorum sana Aslım. İnanmaya muhtacım. Eğer kuyu başına gelirsem, Yüce Tanrım gelmeme yardım ederse, bil ki Aslı'nın ananın ak sütü kadar beyaz ve lekesiz olarak gelecektir sana. Sen de bil ki Aslım, eğer gelmezsen o kuyu başında ölür Kerem'in. Geleceğim Kerem, ölsem bile geleceğim. İşte Kerem serbest artık. Tören başlasın mı sultanım? Vakit verin hazırlanayım. Thank you.
Her şey bitti sultanım. Kerem gitti, yandı bitti, kül oldu. Şimdi karşında seni çılgınlar gibi seven koskoca bir Hakan var. Saraya dönelim artık. Geliyorum. Elmadan birbirimiz için yaradan Tanrım. Bizi neresi için yazdınsa oraya alardık.